breakup eba yaga thangmani yagoloni ni shagno nung thamok thai nini bakhano nung gebel ta khaidi nini shagno botwa ta slamdi bakhano karak slamdi nuskang ni future bai ki kusuge kile kasawe shagno boram ririnai obasti wan sugdi sung breakup eba yaga klangsak mani ulo baksa bororok shagno gebel wan chugo tei shagno eba bakhano mazrari wo saisong no obosaya khoroksa borok sinano mazrari fano nung niji saisong mazra taridi khoroksa borok sinano yaga thangpano tei khoroksa borok nono boram rinai hamsangma eba relationship bufro relationship tamo obono kahamke saiman desikang hamsangma ang khayagra bukha khaime yaksini bakha kaham sekang nung omasiwan sugdi nini life no nung poma haike pohoni lama talang mannai omasiwan sugdi nung bahake boibe boram rijaknai sekang nini shakno eba nini life no mathangdi relationship o mokolta phiok dikho omos nini khaitai knowledge bahake phainai bahake pore wi puma buphani makhangno singdi mannai bahake boibe kam hinjaknai obose sekang khaidi example relationship o hapkhai nogno khongkhana sekang brirok mai moi songna rengna nangnai madam songna rengna nangnai mai sukna rengna nangnai bukrani seba naina serengna nangnai bebak samungno rengna nangnai haikesi buni nukhungni hamjak tikinai abanyo sekang serengdi sekang nani life mathangdi buni tomung serenggai hame samungta khaidi nini life nini ya phawano ka hambo hamyabo hinke vibe song tini motivation bahing ka sadi comment khayai te angkha khlayor norokbo kisa sule sereng thairok man khana o video ni bisingtei tomung nol tini ne video no sajak tongka hinke like comment share khlai di te wa channel ko talangui tong kungke subscribe o khlai di no rojotno kaham kurung tongbai hambai।